Mae'r Gymdeithas Hanesyddol yn flynyddol yn ariannu 2 o'r genhedlaeth iau i fynd i Rhydychen i gynhadledd ffermio. Rhydychen a'r 2 sydd wedi bod yn llwyddiannus eleni ydi Rhys Griffith o Benis yr Waun a chdi'tha Non Thorn o Sir Benfro. Lle yn union Sir Benfro wyt ti Non? Gwaelod y sir yn y de o Aberdaugleddau. A ti wedi bod yn brysur dwi'n siŵr efo gweithgared ar Sir Nawdd, wyt ti? O de, ni wedi bod yn fysi iawn y gweithgareddau yn codi arian, felly mae hwn yn arbennig iawn i gael fynd pryd mae'r Sir Benfro yn noddi. Wrth gwrs. A wedyn be fydd yn cael ei drafod yn y gynhadledd eleni Rhys? Growing a Healthy Society neu tyfu cymdeithas iach ydi o. Wedyn fy nhw'n siarad dipyn bach am bob dim, dwi'n meddwl, o iechyd meddwl i'r amgylchedd a systema ffarmio hefyd. Ie, be di gefndir di ta? Penis ar Waun medda fi ffarmio efo dy frawd, ie? Efo mam a mrawd yn chwaer, lle beef a defaid, a dwi'n dangos cadw rhyw chydig o geffylau gwedd hefyd. Be di hwnna'n rhywbeth sydd wedi bod yn y teulu ers blynyddoedd? Yndi, taid a dat o'mlaen i lle. Ia wir, felly mae'n bwysig. Yndi, mae'n neis cael cario traddodiadau ymlaen hefyd. Ydi. A wedyn, os na diddordeb di bod yn y gynhadledd ffermio Rhydychen dros y blynyddoedd, ti wedi bod yn cadw llygad ar y pethau sy'n cael eu trafod yno? Do, dwi wedi gweld debate unwaith neu ddwy, mae'n gweld o'n eitha diddorol, ond mae o distemio fwy na lai o eisiau rhan o Academi Amaeth 2017, busnes ag arloesoedd. A mae hwnnw wedi agor drysa, dwi wedi bod yn lwcus i fod ar hwnnw a cael cyfarfod pobl a agor meddwl mewn ffordd. A wedyn dwi'n stemio ymlaen, dal i bwysio ymlaen felly, dwi'n meddwl. A mae'n bwysig eich bod chi'n rhan o'r gymuned ffermio a rhan o'r gymuned sy'n gwneud penderfyniadau yn y byd amaeth, mae'n siŵr gen i, yn dydi? O, di. Dwi'n gweithio fel ymgynghorwydd amaethyddiaeth gytre a merchfawr hefyd. Felly dwi'n meddwl bod e'n bwysig i weld bod fi yn gallu mynd i'r pethau yma. Be ti'n obeithio gael allan o'r profiad felly, Non? O, dwi'n gobeithio dysgu'n llawer a mae'r byd amaeth ar y funud mor ansicr. Felly dwi'n gobeithio byddai'n elwa, bydd y cwsmeriad yn elwa ac wrth gwrs y sioe yn elwa bod fi a Rhys yn cael mynd. Wel, mae'r seremoni wedi bod rwan, dwi'n siŵr bod chi'n yn ddiolchgar i'r gymdeithas am y cyfle yma, Rhys. Yn dan ofnadwy a edrych ymlaen i fod yn onest. Pa bryd mae o dwe? Dechrau mis Ionawr. Ar ôl Dolig. A pawb yn edrych ymlaen at y Dolig. A'r ffair yma, gair am hwnnw, beth yw'r teimlad o fod yn y ffair? O, mae'n gnesach Lenin yr arfer. O, di. Ti'n cod yna? Maen nhw'n galad am Penis ar Waun, dydyn. Na, mae yna rhyw awyrgylch arbennig wastad yma'n does? Oes. Ma o hyd yn wastad. Oes. Mae'n lle da i ddwad i gymdeithasu a gweld naill a llall a gweld y stoc ar ddyrchog sydd yma fyd i fod yn onest. Cadw hwn yn saff rwan. Ie, ar y wal. Ar y wal. Honna eisiau benno. Llongyfarchiadau mawr i'r ddau na chi. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr.